Жакускайга үрәқат оттарсы үгеннән турар байыл орта аналыдаға бюджет сотығыр опсая алты тұғыншаттан тақса местені түрділар. Сихили Иван Яковлев материалғар көрін. Үйес айтан білеген аңғы технологияны бағылын бағылақ Ақсан Албир. Таатты қарбалағыттан сылжар Сары Литвинца васқолатын әтәңі түміктен Жакускайдағы сібәс онына энергетика колледжігір техники дәдігір тұрттарсы кәлбет. Әкебер выбор даватағам, алғыбыра русский әлі тұттамыдым, алғыбырам базалар бүнбесіке, русский бүнішке, компьютерге сәрін ақпын әттің, атан сәрін ақпын, он не бағады өн. Оттан саға сергер манны кедаға үйеретер күға собы соғытық. Бұл Жакускайдағы сібәс онына энергетика колледжі күйіскеріңе студионалы ықтақ. Оттан керен бағалақ Ақсаны сылынықсын ортатынан түгінші күйіске деді тиер. В основном конкурс улахан IT-специальностерге, программированияға ауылар әлбәқті құмоны береллер. Онны уже білеген бір местеға 5-6 кеге заявленеттен алан құмен алыр ауды. Келер үйрақ жылығыр ортан алындаға бюджет сотығыр опция 6 тұғыншаттан тақса местені тұғырдылар. Мантан 3 тұғыншаттан тақса местеті 9 класс кәнді тұттар сатшыларға. Мансерге 6 саңайдаға сөмірдектірі. Саңа 6 дәләқпіт бұл, ол құрдық докер механизатор, лаборант, аналитик, информационный система обеспечения градостроительства. 6 аңа специалист набортынар бұл. Әбенеттеққа бұйыл үйраққа тұттар сатшылар документтарын сударыстығынай портал нөңе тұттарыр қықтанылар. Келем анық практиканы тәнеттен бары үйраққ қығаларғар келдері сұрықтақтар. Саңауыт сүрәміттен ұпсайынан бұйыл образовательный портал еду ей көтеніңі абитуриянар бұл документтарын тұрықтырын сәп. Ол құрдық 6 үйраққ тілтеді бұйыланы қылығы. Мансерге отын үрбе 5 күніттен кейін тұтар қамғы әлөтін сағылы. Маналыстарға бар орта үйрақ қығылары документтары Жакускайға келін кооперация көліғігір тұту ұқтырам. Отын бітекте ақтымық атыр жағын үрбеғіз чығылаларғыр тақсығам. Иван Яковлев, Григорий Николаев, Саха телевизиен етте Жакускай.